17 Gulagati Assembly Asuk Thani Pekwar ADC Blaze Committee ni Gangthagur Kamini Lukurok Lahar Kasulakya Kok Tomake Ahai BJP Bodol ni Shamnagoro BJP Party ni meeting tongmani O meeting o Patal Kenya Zomatia Phaine ni Kok tongmani Patal Kenya Zomatia Phaine hini Kok Toma mani Takarjola Gabordi Lamani Gangthagur Shamnagor tongmani Lamprawo Kasulai Khorang Tisalakya Patal Kenya Gubek NRC ni Mungoi Chini Rang Namani Phirogi Maranai Patal Kenya CC Tiprasarokno phalai chamani aboni jobab maranai Patal Kenya Gubek flag kosom phunugui khorang tisawi lahar kasulakya amsaini buri bodolok lahar kasunai buri bodolok saka jung belekheno kha khamjak serai wansa kri khlainani NRC ni bisingtui hinui kami amsayo rang thumui saka abono sajage ongai Patal Kenya Zomatia Gubek hinui salakya amsaini buri bodolok Tini orang Patal Kenya no go back mah maning kan ke senggala no khat khamlai jak tam ni bagai ke boagi kebang no salra mo nyo sini borok rok no srai ke wansa kri khlai tonani nei nei enar sini mongoi bo kebang ma ke bo paso ke bo sacho ke bo hazar obai khlai nai sini borok ni khani jok to ni no gono kri genang seng tang tu tu khano yok mani musung mani bagai seng bono rang khangi do hala kya kes khainai ni nei nei ab se botabu sini borok no khibi unyai Greater Unity Party kotor hnanyai bo BJP dolo habunyai tabu go back nani lekoi botabu welcome si hnanyai BJP bai se kathau tawai sini borong ni bagai mungsapana kok salia amni bagai sing belai nyok khamlai jak khadulai jak sini borong rong no belai kini thokaka sini borong no phali samani kelai jabo gabang ma kosto khlai nei sing rang puse khanglai gere gete sabo bo yong na musung ya tang ma yong na musung mani bagai nei sing jokano kisah ke pano ajilai rok lai ya kabang ma bo sini borong no dili rok tlang nyai bo sara kani kha bo ke mostani ke khai nei jang nyai shoot by khai nei sini borong khaki mani bagai sing jalan yo khadu lai nei sing ni bono gu back na na noro je tini go back nei rok sap sing jokano mana po party ni ngai noro tini kiri party ni ngai norok na tini Patal Kenya go back hanka na ka nor tong kosong lukung ngai sing puno party ya sing ja hani ti prasa tong kosong lukurok sini sing ora uthum lai nei sing khadu man ko